Naipilan iti kaso kontra kinti may tudtudo nga nang papatay ken ni Wilmer Aganon. Amanagan ti Joel Aganon kasinsin mismo iti biktima. Iti suspect ani Joel Aganon ket nakasango iti kaso nga homicide. Segon ken ni Police Senior Inspector Mario Badjola, Deputy Chief of Police iti Siyudad Tibigan. Naipilaan iti City Prosecutor's Office iti suspect ket iyor oray lang iti husto nga oras nga maipan iti suspect iti Bigan City Jail. The result na ti shooting incident di December 2 agarop ti alas 9 ti Saba. Na-file ni G-Court di case ni Joel Aganon nga kasinsin na matlaeng di biktima nga iso ni Wilmer Aganon di biktim kasinsin na matlaeng dagito. So na-file ni di kaso nga daan ti criminal case number for the crime of homicide ti na-file. May palagi pinapasama kiti pambaltog kinti biktima ani Wilmer Aganon. Iti napalabas ka Disyembre 2. Daytoy met lang atawin. Sangwanan iti mismo nga pagtingan iti biktima. Iti nakapasamakan iti nakamames apan nakatay na. Iti sitio Kagitaraan, Barangay San Julian Norte, Siyudad Tibigan. Ryan Pardo, Core TV News.